Гьуьрметлу юлдашар, чун алай вахтунда и школа куьтягьнавай аялар каникулрин вахтунда ял ягъун паталди лагерда рекье тваз, адавай идарадин патав атанва Шамсият вах, за квевай хабар кьазва, им шумуд лагьай сефер я куьне ихьтин мярекатар кьиле тухуз? Къе им кьвед лагьай сефер я, кьвед лагьай поток я, чи районда авай аялар лагердиз ял ягъиз физва. Кьве лагерь ава чаз, сад Приморско-Магарамкентский районда ава, сад Кайтагский районда Огонёк лугьудай лагерь. Ва кьуд аял чи районда Нальчикдин санаторийдиз рекье тазва чна. Ибур гьихьтин хизанрай аялар я? Ибур гзаф аялар авай хизанар, дарвиле авай аялар хизанрай я, кӀвалахдик квачир родителар авай хизанрай аялар я. Гьахьтинбур чна ял ягъун патал лагердиз рекье тазва. Къе физва Приморскдиз 30 аял, Огонёк лагердиз 35 аял ва 13 июлдилай кьуд аял чи Нальчикдиз ял ягъиз физва. А лагерь гьикьван вахт жезва аялриз? 21 югъ жеда лагерда. Аялриз кьуд сеферда тӀуьн гузва гьана, гьар жуьредин экскурсияр, развлекательный мероприятияр, соревнованияр. Скучатьдай вахт аялриз авай туш, лап хъсан шартӀар авай лагерар я. ГьакӀ ина за тӀалабда родителривай, чаз пуд лагьай смена авайди. Гзаф желающияр ава и сеферда, второй потокдик чи акатнач гзаф аялар, гьайиф хьи. Но чна, чаз пуд лагьай сменадизни август вацра рекье тадай чна аялар ял ягъиз. ТӀалабда чи управлениедиз атун, заявленияр кхьида ва чна аялар пуд лагьай сменадизни тухуда лагердиз ял ягъиз. Куь фикирдалди шумуд аялди иштиракзава и лагерра? Чи районда? Чи районда первый потокдани чна ракъурна, 91 аял фенва, исятда чи физва 69 аял. Но чна умуд ийизва пуд лагьай сменадани чаз вижеваз гьадалай гзаф кьадар аялар жеда лагьана. Има ингье са аялдин диде я, рекье тазвайди. Представитель. Центр занятости. Центр занятости представительни я, зани агитироватьнавайди я аялар, гьабуруз, чтобы ам хьун патал, пример хьун патал, за зи аялни дугурзава, лугьун тавун патал, что рекье твада аялар, зи гъилик квай безработный родителризни вирида чна гьабурун патахъай ответственностни къачуна, лагьана физвайди я, лап хъсанзавайди я, чтоб гьабуруз пример хьун патал, за зи аялни дугурзава гьаниз лично. Родительни я, за центр занятости представительни я патахъай. Заз лугьуз кӀанзава мад са гаф, маса районрай аялар гзаф къвезва ман, Аварский районрай, Даргийрай, 200, 250 аял ял язава. Чи родителри вучиз ятӀани аялар ахъайзавач. Гьа куьчеда, карсуз, куьчера жедалди, пакамлай няналди телевизордин, компьютердин кӀаник жедалди, аялар лагердиз рекье тун им лап хъсан кӀвалах я. Абуруз цӀийи ярар-дустар жезва, гьабуру гьуьлуьн къерехда чпиз ял язава, гьабуру сагъламвал мягькем жеда, са кӀус кьван викӀегь жеда чи аялар, тӀалабда диде-бубайриз са куьнхъан кичӀе тахьун. Лагерар охрана алай, хъсан воспитателар авай, хъсан тӀуьнар авай чка я. Квевай физ кьил чӀугуртӀани жезва куь аялрал. ГьакӀ ина тӀалабда кичӀе тахьун, пуд лагьай сменадиз атана, куь аялриз заявленияр кхьена чкаяр кьун. Гьукуматди гузвай абуру воспользоваться жезвач чи родителар, виридаз кичӀезва аялар ахъайиз. Вучиз ахъайзава, куьчеда жедалди, гьана гьар, им куьмек я гьар са хизандиз ийизвай. Гьадал воспользоваться хьана кӀанда, хтайбурувай хабар кьурай, къведай йисуз генани гзаф хьурай аялар чи фидай. Смена августда. Пуд лагьай смена где-то 5-го, 6-го августа башламишдайди я. ГьакӀ ина, гьакьван атана за куь заявленияр гун тӀалабда диде-бубайривай. Чна умудда родителри, диде-бубайри аннамишди хъсан кӀвалах. Эхь, эхь, эхь. Вучиз чавай тӀалабзава маса районри чи путёвкаяр чпиз гун. Абуруз ацӀанва аялар ракъурдай. Гьабуру аялар викӀегь жезва фейила. Чи аялар са тӀимил кьван тепличныяр хьиз кӀвалин къене хуьзва. Са тӀимил кьван вердиш хьурай, пад къерех акурай, викӀегь жеда ман чи аяларни. ГьакӀ ина са кӀусни фикир ийимир, вири хъсан жедайди. Вуч курортный хуьр я ман, ятӀани им вири аялрихъ галаз фин ихьтин хийирни кӀвалах я. Чухсагъул квез атана, телевидениедиз и кӀвалах къалурзавай. Чухсагъул чи управлениедиз, чи халкьдиз, чи аялар паталди зегьмет чӀугвазвай вучда. Аллагь рази хьурай виридалай. Хъсан мярекатар я. Гьукуматди и чи виликан сердин вахтариз килигна гьа формади хъийин хъийизва. Яни аялри къайгъударвал артухарзава. Къайгъударвал артухарзава. Родителриз вуч лугьузва, родителар секин хьухь, всё нормально. Фидайбуру отдыхатьда, пад къерех аквада аялриз. Я вучда? И са яргъалай чка туш, са кьил чӀугуна хтай кьван жеда, гьилелни фида, аялрал са кьил чӀугуна. Авазва зунни, как ингье школадин чи представитель яз, зунни фида. Ихтияр ава родителризни атана чпи аялрал кьил чӀугвадай. Ахпа пака, ингье пакавай муькуь юкъуз, пуд лагьай юкъуз зун гьаниз фин хтайди я, килигда аялрин агьвалатдиз, тӀуьниз, хъуниз, хъсан къарагъуниз. Ахпа вичиз къулайсуз кӀвалахар акуртӀа аял, гьам чна элкъвена хкизва вичиз ам тахьайтӀа. Къайгъударвал жезва, виридахъ галаз связь ава, аялрик телефонар гва, родителри телефонар чна виридан гьи къачунва, чун гьабурухъ галаз связь жеда, ахпа вири кӀвалахар хъсан жеда. Чухсагъул. Яни и хъсан кӀвалах и фадлай чи Советрин гьукуматдин авай тир, куьне цӀийи хъувунва. Квелай башламишнава, шумуд аялди иштиракзава гьахьтин ана? Исятда чаз и йисуз особо ихьтин чи аялар фидай направлениедиз, лагерриз лап гзаф путёвкаяр авазва. Гьамни язва финансирование чи федеральный бюджетдай, даже республиканский бюджетдайни туш. ГьакӀ хьайила и йисуз чаз лап ихьтин хъсан возможность ава аялар ракъурда отдыхдиз. Гьабуруз дуьздаказ отдыхатьна, абур оздоровление къачуна, лечение авуна. Дуьздаказ чпин гатун пуд вацра къене школьный каникулар вахтунда хъсан отдых ийида. ГьакӀ хьайила исятда кьвед лагьай сменадиз чна аялар ракъурзава. Сад лагьай сменадиз уже ракъурна чна 91 аял уже фена хтанва. Шумуд жезва гьана, аялар гуьзчивал тухузвай, тахьайтӀа кьилди авани, тахьайтӀа абур тапшурмишна къвезвани, ина векилар жезвани гьана? Фидай вахтунда эхь, представителар авазва чи управлениеди, центр социального обслуживания, гьабур представителар авазва. Чна фена гьанал аялар, абуру кьабулиз туна, вири списокда авайвал, гьар са документ сдаватьна. Вири представителри чпи регламент авайвал, кӀвалах организоватьна хквезвайди. Кроме этого, исятда фидай вахтунда зун лично фена, проверка ийиз условияр, аялар гьикӀ отдыхатьзаватӀа, гьикӀ лечение ийизватӀа, ва гьакӀни маса условияр гьихьтинбур аватӀа. Эгер гьахьтин маса моментар аваз хьайитӀа, естественно, ихьтин претензияр чна предъявитьзавайди я. Ну, зун фена проверка авуна, первый потокдиз килигнавайди, лап хъсан условияр авай лагерар язва, цӀийиз ремонтар авуна чкаяр авазва. Вот Приморский лагерь, тем более, цӀийиз ахъайна лагерь и йисуз, лап ихьтин прекрасный условияр авазва. Ва гьакӀни кьве сеферда, пуд сеферда сменада проверка ийизвайди я, чна ихьтин маса момент авай туш на самом деле. Гила къведай сеферда аялар и кьадар артух хьунухь. Аялар къвез-къвез уже желающияр артух жезва. Гила чна ракъурзавайбурни трудный жизненный ситуацияда авай, ва гьахьтин многодетный, ва гьахьтин неполный семьядай ракъурзавай аялар я, в основном ракъурзавайбур. ГьакӀ хьайила, ну, уже хабар хьайила родителри, чир хьайила, действительно, ихьтин хъсан условияр авайди, аялар хъсан отдых ийизвайди, уже къвез-къвез желающиярни гзаф жезва. Лап гзаф уже и второй потокдиз чаз атана заявленияр. Квехъ яб акалайла гьабурни гъавурда гьатда, мумкин я, абур артух хьунухь. Эхь, гьелбетда, гьелбетда. Чпизни родителриз атана исятда аквазва, чпини атана проверка ийизва лагерриз гьихьтин условияр аватӀа. Ну, и кӀвалах акур вахтунда уже чпин мукьва-кьилийриз лугьузва, къуншийриз лугьузва, хуьре информация физва. ГьакӀ хьайила уже желающиярни гзаф жезва. Ну, шад я, конечно, желающияр гзаф хьунал, хъсан отдых жезва, аялар чеб довольный жезва, родителар довольный жезва. Ахпа пуд вацра хъсан отдых авуна хквезва чи. Гьам куьз жавални я, гьам абуру чпизни къулайвал я, хъсан рехъ хьурай чи аялриз. Гьелбетда, хъсан рехъ хьурай, хъсан отдых хьурай, разивал аваз хтурай, гьам родителарни рази хьурай, аяларни рази хьурай. Чан сагъ хьурай. Сагъ хьурай. Абур багьалди я, ДаркӀушрилай я. Куьне и лагеррин чӀехивилери къуллугъар гъунвай кас я? Заз лагеррин чӀехивилерини гъавурда лап хъсан авайди я, вучиз лагьайтӀа за почти что и гьукуматди, совет гьукумат амаз, 1990 лагьай йисалди замдиректор хьиз туристический базадин Дербентдин. Заз гьа вири условияр чизвайди я. Зун шад я и чи социальный службайрал, вучиз лагьайтӀа чи аялар, чи абуру хьтин и формада гелкъвез, гьабуру гьахьтин отдыхар создавать авунал. Зи хтул, им кьвед лагьай сефер за рекье твазвайди я. Зун шад я. Са кӀусни вучиз лагьайтӀа къвезвай гележегдиз гьа и пад, а пад акур вахтунда чпин акьул, чпин знание артух жеда. Юлдашар арада хьуна, пад къерех чир жеда. Пад къерех аквада, пис хъсан чир жеда, вири чпин адалди, вилералди, чпелди амур вахтунда регьят я абуруз кьил акъуд жедайвал. ГьакӀ вахтунда мад лугьуз кӀанзава чухсагъул район администрациядиз, гьакӀни чи социальный службайриз, вучиз лагьайтӀа чи аялриз ихьтин мумкинвилер гуниз. Аялар чи гележег я, аялар чи уьмуьрлух, михьи сагъ хьурай, ислягьвал хьурай. Дуьнья ислягь хьурай. Чпиз агалкьунар хьурай. Гьабурал чна дамахдай инсанар хьурай. Иншаллагь. Хъсан рехъ хьурай чи аялриз. хъсан рехъ хьурай аялризни.